Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Со мериг со ма валийла хуучунна хаийла, боккъала а шен гергара нах хилар, шайна тӀехь цхьа а кхерам боцуш, я шайша гӀайгӀане хир боцуш. Иза Дала шен гергарчу нахана баккхийтина болу кхаъ бу иза. Уьш гӀайгӀане бийр ма бац ша, уьш кхерор ма бац ша, ладоьгӀийла ма яц церан. ЧӀогӀа ма ю церан шен гергахь йолу меттиг, чӀогӀа ма ду церан шеца долуш долу гергарло. И нах бара уьш боккъала шех тешна а болу, шех кхоьруш болу нах. Кхечанхьа боху Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ХӀай ийман диллина болуш болу нах, шу кхера шу Делах, шу хила шу Делаца шайн шина йолуш йолу чӀагӀонаш кхочушйина, оцу шайн чӀагӀонашкахь бакълийна болуш болу шен гергарчу нахаца цхьаьна. ТӀаккха цхьаболчу оцу Делан мостагӀаша и Делан гергара нах, уьш къаьсттина даржехь бац аьлла гӀерташ, уьш массо а, массаьрга дӀакхочу вилаяталла ду иза бохуш хабар дуьйцу цара. Массаьрга дӀакхочуш долуш долу Делан гергара хилар, керист хилар бодан чуьра Дала шех тешар, ийман дилар серлон чу хьаваккхар, и ду массаьрга дӀакхочуш долу гергарло. Амма оцу нахана юкъера Дала къаста а бина вилаятун хассатун бохуша, къастийна долуш долу шен гергара хилар, нах шен гергара бина Дала, хӀунда Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. وهو يتولى الصالحين. Гергара хуьлуш ву ша, тӀаккха дика нах шен гергара беш ву ша, боху Дала. Цундела нагахь санна уьш къаьсттина Делан гергара нах ца хиллехьара, хӀай ийман диллина болуш болу нах аьлла, массо а ийман диллина болуш болчу нахе шу шех кхера а кхера, وكونوا مع الصادقين аьлла, и садикъинаш юкъера хьа а баьхна, цаьрца цхьаьна хила шу бохур дацара Дала. Цундела и нах Делан гергара нах бу. Делан гергара нах тахана, церан Далла гергахь йолуш йолу меттиг мел лекха йогӀун аьлча, Адхьам кӀант ИбрахӀим, Дела реза хила цунна, Абу Къубайс лам тӀехь лаьтташ волуш, хьалхара кхаа бӀешар чохь хилла болу Делан баккхийчу эвлаяэх эвлая а вуй, салафу салихьчарех ву иза. Делан гергара стагах хӀума дийцахьа аьлла шега аьлча, Делан гергара стаг мила вуй элира бара Адам кӀант ИбрахӀим, Дела реза хила цунна. ХӀай лам, хьо меттах балахь аьлла, цо оцу ламанах ког тоьхча, и лам меттах бер ма бара аьлла, цо олушехь, Абу Къубайс лам меттах белира бара. ХӀай лам, хьо саца, элира цо, ша мисаллин тоьхна барий хьох тоьхна болу ког, элира цо. И меттах балийтина волуш волу Дела-м хууш ма ву цо и мисаллин тоьхна буйла. ХӀетте а шен цаьрца долу гергарло мел чӀогӀа ду дӀахоуьйтуш Дала, мисаллин цо ког тоьхча, Дала и лам меттах балийтина хилча, шен гергарло, шен гергарчу нахаца ша мел чӀогӀа латто хьагойту-кх вайна Дала. Цундела хьадисул къудсехь доху, шен, тӀаккха, эвлаяаца мостагӀалла лелийна волуш волу саг, шен эвлаяан цатам йина волуш волу саг, тӀаккха лий аьлла, шена тӀе а озийна, шеца мостагӀалла лелийна волуш волу саг, валийян, шен гергарчу стаг агӀонкахьара, шен гергарчу стаг аьлла хьа а ца олуш Дала, хьалха лий, шеца мостагӀалла лелийна, шеца мостагӀалла лелийна волуш волу саг, валийян, шен гергара стаг агӀонкахьара аьлла, цул тӀаьхьа цунах хьакъаста а даш, и хӀун мостагӀалла ду? И хьаьнца тасаделла мостагӀалла ду? فقد آذنته بالحرب аьлла, цунна тӀом дӀакхайкхабо ша, боху Дала. ТӀом Дала дӀакхайкхийна меттиг шиъ бен яц, риба лелош болчу нахана а, процент олу-кх вай цунах. ТӀаккха шен эвлаяаца цунна цатам беш волу стагана мостагӀалла хьедина Дала. И мостагӀалла шеца дуйла хоуьйтуш Дала, и шена тӀе а озийна, цул тӀаьхьа и муьлхачу некъа тӀехь ду хоуьйтуш, оцу шен гергарчу стаг агӀонкахьара аьлла билгалдаьккхина иза. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, шен оцу шен гергарчу нахаца Дала уьш шена мел чӀогӀа беза, и гергарло гойту цо, ткъа цунах хӀун хир ду а гойту цо. Цаьрца мостагӀалла лелош волу стаг, царна цатам беш волуш волу стаг, иза иблиси иблис, тоба ю иза. Цунна цхьа а шеко яц. Иштта оцу Ӏали ЖумӀас ма-аллара, Дела реза хила цунна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехьа бакълийна иза, и хавариш бу бохуш болу нах, уьш жоьжахатин жӀаьлеш ду уьш, и хавариш бу бохуш болу нах, уьш дин гена бевлла нах бу уьш. ТӀаккха дин муха гена бевлла аьлча, оцу Ӏода чуьра пха дӀахесташ, и мел гена болу, иштта гена бевлла уьш, тӀаккха динах хьакхалуш хӀумма дац цаьргахь боху маьӀна хуьлу-кх цуьнан. Цундела имам, оцу Делан гергарчу нахах цхьаъ имам Навави ву-кх, Дела реза хуьлда цунна. Дала диканца бекхам бойла цо бусулба динехь умматана а цо лаьцна лелош долуш дакъина. Имам Навави мухьаррам беттан юккъехь долуш долчу 10 денош юкъахь дуьнен чу ваьлла иза, 631-гӀа шарахь, хӀижрерахь. ТӀаккха 45 шарахь бен дуьнен чохь ца ваьхна иза, 666-гӀа шарахь дӀа а кхелхина иза Раджаб баттахь, тӀаккха 24-гӀа буйсанна, кхаарин буйсанна дӀа а кхелхина иза. Имам Навави дуьнен чу ваьлла, иза дуьнен чу валарца дуьнен чохь цо, тӀаккха цуьнца хьахӀиттина йолуш йолу яккхий белгалонаш муха хилла аьлча, ша жима кӀант волуш, 7 шо кхаьчна а волуш, хьалаиккхина иза цхьана буйсанна, шен дега: «ХӀай са да, — элира цо, — ма доккха нур хӀоьттина-кх вай хӀусамехь. ХӀара нур гой хьуна», — аьлла. «ХӀун нур ду техьа?» — бохуш, дӀай-схьай да а хьоьжура, нах а хьоьжура, это хиира цунна боху, 27-гӀа буйса яра иза, тӀаккха шахӀру Рамадан беттан 27-гӀа буйса яра, Лайлатул-Къадар буйса юьллу хиира цунна, шен кӀантана и гиний хиира цунна. Церан тӀарикъат устаз волу шайх Ясин бохуш хилла, Делан гергарчу стаг. Цунна гӀенах кхоьллина гина хилла иза, наха берашца ловзаш, бераш ницкъ беш шайца ловза бохуш, а цара дӀа а уьдуш, иза я багахь доьшуш Къуръан долуш. ТӀаккха цуьнан дега элира цо: «Яра Къуръан деша а, Къуръан Ӏамда а, дин Ӏамда а яра дӀало ахь, хӀокху заман эггара чӀогӀа Ӏилма долуш верг, эггара чӀогӀа суьпа волуш верг, эггара чӀогӀа Делах кхоьруш верг го хьуна шена окху хьан кӀантехь», — элира цо. Иштта ша жима волуш дуьйна схьа Ӏилма Ӏамо а волавелла, цо Ӏилман тӀехь хьегна долуш долу къа даккхий къаш хьегна цо, тӀаккха даккха цунна оцу ша дуьнен чохь яьккхина йолуш йолу заман караматех цхьа карамат ду, оцу 45 шарахь цо динехь вахьабиллина болуш болу болх, и 45 шо цунах тоьар долуш ца хилла-кх, заманал ара волуш хилла-кх иза, карамат хилла-кх иза. ТӀаьхьа ша оцу Димашкъ чохь, оцу Димашкъ чохь ша дӀахьоьхуш, ша зама йоккхучу хенахь суьпаллий царна гӀараваьлла а хилла иза, тӀаккха денний буйсан чохь цӀа бен хӀума ца юуш, оькъуш хен цӀа бен хи ца молуш, оцу шахьар чохь болуш болу стоьмаш ца бууш, цара царна цхьа шеко лацаелла. Шеко йоцуш уьш хилча а, аьлла цо, набарна тӀеийзор вара цара ша, аьлла цо. Оцу тайпана шен суьпаллий царна, шен Делах кхерар царна гӀараваьлла а хилла иза. ТӀаьххьара иштта оцу тӀарикъат эвлаяъ ву цуьнга: «Хьо хьайн махкахь дӀакхалха лууш хьо валахь, хьан хан герга йина хьуна, оцу хьайн махка дӀа а гӀой, дӀакхалха хьо», — аьлла. Цо дӀа а аьлла цуьнга. Иштта новкъа а ваьлла иза, оцу Димашкъ чохь болуш болу шен шайхаш а царна каш тӀе а вахана, цигахь велха а вилхина. Ибн Ӏаттар бохуш мутаӀалим хилла-кх цунна, иштта шен мутаӀалим цхьаьна а волуш, Къудусе а вахана, цигахь зерат дина, юха оцу Нава бохуш йолчу метте хьа а веана, цигахь дегӀах лазар а кхетта, иштта дуьнен чуьра дӀакхелхина-кх имам Навави. Имам Навави цхьаъ а шеко а йоцуш, Делан гергара стаг ву иза, имам ШафиӀи мазхӀаб дӀакхайкхина болуш болчу имамех воккха имам ву иза, цунна дош дохош цхьа имам вац ШафиӀи мазхӀабехь. ТӀаккха оцу тайпана Делан гергара а волуш волу стаг тахана оцу наха цунна зерат тӀехь динарг, иза муьлха бакъонца дина эр дара цара шайша. Муьлха Къуръан аят далор дара цара, муьлха хьадис далор дара цара, муьлха бакъо ялор яра цара шайша бинарчу балхана. Муьлхха а волуш волу бусулба стаг оцунна каш тӀе охьа хаар, цу тӀе ког тохар, тӀаккха и сийсаздар хьарам хилча шариӀатехь. Эккхийтар хӀунда дуьйцу ахь, Делан гергара стаг хилар хӀунда дуьйцу ахь? Цара цхьа бахьана далош хила мега, хӀа, иштта дӀа а йохуш, цигахь иштта куфр деш бара уьш, куфр дӀадоккхуш бара шайша аьлла. Иштта шайн боьха Ӏакъидат царна цхьа дош далош хила мега цара. Цунна олу вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьажийн цӀен гондахь дукха пайхамарш бу-кх дӀабоьхкина. Иза Масжидул-Хьарам ду иза. Уьш мичахь бу хиъна элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам? Кхузахь ву яра хьан ваккхара, хӀара маьждиг, тӀехула маьждиг долуш яра мегар вац бохуш, цхьаъ хьан ца ваккхийтина цо. Масжидул-Хайф чохь, Минахь долуш долу маьждиг чохь 70 пайхамар ву дӀавоьллина. Мичахь бу хиъна элчанна, Ӏалайхиссалам, хьан ца бахийтина цо уьш. Цунна ша шен заман чохь, тӀаккха иза цунна хаа хууш, Абу Джандал бохуш волчо, Абул Басир бохуш волу асхьаб дӀакхелхича, цунна тӀехула маьждиг дийр дара ша аьлла хьа а веана, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хаа хууш, цунна тӀехула маьждиг дина. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна шен заман чохь а Делан гергарчунна тӀехула маьждиг дина. Делан гергарчарна тӀехула маьждигаш хилла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна асхьабаша, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна улле дӀа а хуьйцуш ламазаш дина. ХӀара дукха веза тхуна бохуш. Цара цхьа Уккашат ву. ТӀаккха кхуза уллехь хӀунда дира ахь аьлча, хӀара дукха веза-кх суна хӀара. Элча, Ӏалайхиссалату, кхунна уллехь дан лаьа шена бохуш, цунна улле дӀа а хуьйцуш ламазаш дина, цигахь доӀа дина. Нагахь санна кешнашка зерате вахар дийцахь, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цо кешнашка зерате вахар суннат дина. Цигахь дуьнен чохь болчарна доӀа диний цо аьлла, эхартахь болчарна доӀа диний цо, эхартахь болчарна дина, дуьнен чохь болчарна дина. ХӀунда цо муха аьлла, кешнаш керта а ваьлла: «نسأل الله لنا ولكم العافية». Тхайна а, шуна а Ӏалашдар доьху аьлла цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга дӀа а оьцуш, цаьрга хитӀаб а дина, Делера салам-маршалла хуьлда шуна. Дала мукъ лахь шуна тӀедогӀур ду тхо. Бакъий кешнашка хӀора дийнахь, аьлча, Бакъий кешнашка Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сих-сиха воьдуш хилла, сих-сиха зераташ хилла. ТӀаккха цундела кешнашка зерате вахар суннат ду, Делан гергарчунна тӀехула маьждиг хилар Пайхамар, Ӏалайхиссалам, лорах хьадеана ду, цу чохь ламаз дар Пайхамар, Ӏалайхиссалам, уллехь болу асхьабаш хьадеана ду, царна улле дӀа а хӀоьттина Деле доӀа дар Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна лорах а, цунна асхьабийн лорах хьадеана ду, муьлхха мегар дац ала бохкура уьш, муьлххачу меттехь куфралла арадаккха бохкура уьш. Цундела цунна вай олуш дерг иза ду-кх, цхьа а шеко а йоцуша, и болх бина болуш болу нах, Делан мостагӀий ма бу уьш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна мостагӀий ма бу уьш, Делан гергарчийн мостагӀий ма бу уьш, вай мостагӀий ма бу уьш. Цхьа а шеко а йоцуш. Царна Делан неӀалт ма хилла царна, Делан эгӀазло ма хилла царна, дуьненан а, къематдийнан дакъазло ма хилла царна. Цунна цхьа а шеко ма яц. Тор ма бац олуш толуш ма яц церан, тӀом дӀакхайкхийнарг АллахӀ Дела хилча.